Assalamualaikum. Hari ni wak kayu, bro. Duit buke duk mudoh lah ni sekare ni. Kito mano ado kijo kito buak. Jange duk pilih. Kalu pilih, bilo nok buleh kijo? Ha, tak kato. Bereh bo, wak kayu bo. Ha, ni kito kate sudoh siak doh deh. Kito wak naik troli dulu. Tapi sego lawe yak tak, banyok ni. Ambik kereto lah. Buleh sebuah kereto deh hari ni. Alhamdulillah deh. Kijo yang halal. Ha, pah kito wak gi tubik lua deh untuk nok gi jua. Ha, deh, pah kito gi jua deh. Tapi sebelum nok gi jua, ma kito oyak dulu. Ha, curi kayu doh. Kito pun ngah tebe pun tok oyak dio. Oh, lego ni. Jago kelik rumoh. ถึงเราจะหาเงินไม่ได้มากเหมือนคนอื่นนะครับ เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนนะครับ ใช้ชีวิตในแบบของเราให้มีความสุข เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ Ha, nok gi jua pun lupo buh minyok deh. Lamo tolok ke, aduh. Ha, kito buh minyok deh. Ha, ni sapa kele pak jua kayu kito deh. Kito nok tengok jugak berapo tang. Ni kito naik atah kelu yo deh. Ha, 3,000 deh, 3 tang lebih. Tapi sekereto tu dale setang lebih doh, buleh kayu kito 2 tang gitu deh. Ha, kito nok gi jua ni lah. Ha, kijo lah, nok kijo gapo pun, kalu bendo halal kito buak yo lah. คนอย่างแกเนี่ยนะที่จะล่าข้า เช็คประวัติข้าก่อนไหม